Bekeng e fetileng re bone baahi ba Dikagong ba keteka le MaPPC ha hapile mekotlana ya 80 ya samente. E ne le monyaka ho thenthetswa hohle mona samente ya PPC e hle bonala e hapile pelo ya MaPPC. Empa he re utlwile ka hlokwana la tsela hore yena MaPPC o phumelletse ho hapa pelo ya mamang eo re neng re sa mo lebella ho hang. Na e ka ba ke mang eo? Ebe MaPPC o tlo tla haeng ka samente wa e hapileng ho yena le a hahang motseng wa Dikagong. Chebo chomi ka leshwa sena se no kgoneha. Bathong o batla mpella hore o hlola go fa motswalle wa hao phokolotsonyana e nyane fela. Palesa ke a hana ke a latola. Hale hantle metswalle ha itsa mai kopana le dinyehlisetso. Metswalle e lefa haholonyane hore kgwebo e se kwalwe hana go tsa mahlonoko di fihla. Sho, ha se ba ka ke suwa le rapo la pule mona. Ke bona ka re nthwena ya old hodimbokoto e so mmathetse hlohong. Mosahadi theowa. Helang o bua kae? Ena ke old hodimbokoto. Bona bana ba sa batleng hore re rekisetsa le ho yehletsa metswalle ya bona ya semente ya PPC. O tseba ke a lebala hore ka nako engwe sepikere se qhoma ka hlong ya hao eo mose. Empa ho bua nete fela motswalle wa ka ke mo rata nkekebe ka o fa phokoletso le ha ho ne ho se ho thu o kgaitsedi kapa yena mme wa MaPPC. Ya se nentse ke ipotsa hore lebitso la hae le tla ke le qhomeneng go o dula a ikinya ditabeng tsa rona le mo sa hlokahaleng teng. Ile go ka yena eo o teng o qetela lebota la mme wa hae empa ke a kgola ba se batlile o tla qeta haufinyana. Tekese ne ke palame e fitile pela ha bona mono. E ne ka mme wa hae e hlile o mo fa melao e mmalwa. O bone yena le ka nnete e ne ke kebe ya ba mme mamoagi e bang ho ne ho sena melao le melawana e ntseng e bewa. Kore ha ga ba hlankana kaofela mkhotsi ba Dikagong mo wena kwena yani o ikgethela Kago nana fela Kago ha ga batho kaofela. Mr Wilbero MaPPC ile o ka nnete wena ke mo haong ka bakeng. Mamela mona ke kopa o hlompe kgetho tsaka tsa hore ke mang o ke mmatla bophelo ba ka. Ha o so ka nkutlwa le mohla o le mong ko soma ka kgetho tsa hao tsa letsema la banna ba hao ba o phoqileng. Nga so ke phoqile bophelo ba chehe. Nna ha ke soka ke intsha le matshingilane la bophelo bo ka ntrapa hle. Mamela mona taba ya pele ha o ntho e swabisang ho ba matshingilane. Ya bobedi ke monna ya sebetsang ka thata hona ho haisale. Ebile o sebetsa diratswaneng tsa batho o fumana dintho ka mofufutso wa phatla ya hae. Ya boraro e ka kapisana ena e tlontena. Ho lokile chomi khankgolo ke a fela wena o thabile belo e ja serati ka nnete. Ke a leboha. Bona batho ba bang o ka se sebe ka bona ke o mohlankana wa hao bile wa tla o rata hampe o ha re bua ba re fela thoso. O ikutlwa mading ha ke mo hopotse. Bile wa tshehalala o maratong ne wena man. Bona dipotongane tseno. Au motho le motho ke le khobala ntwa rata. Motho le motho ke le khobala ntwa rata. Ke rata wena baby. Ore ma baby. Hello Mr MaPPC. Akomete mana ntshwape ka dinqonqonyana mo man baby. O bona wana baby ne? Wa bona monano wa hao motle o ke tlo shapa ka ring sang. Ke a o nyala. After mo even tlo ya rona ke ka PPC show build ha bana ba bansantsane ba o shebile ba tla bona motho wa go motla ka kang ke a thula ke ba sheba ke re va ke shapele bota mo ntate ka PPC show wall ho sireletsa ho bona ba skenne ba o bona. Ha o ntsekinyetse le galo MaPPC wena tloela. Ke bua ntate ke o tsikinyetse. Ha o ntsekinyetse le galo MaPPC wena wa tsaya a se ba ke bone ntho e tsitsinyang mo ka nnete a se mo qoqonyana ona wa lona ona ha ona tsukiri ho hang ke mang a ka tsitsinyang fela ke semente che a shika nnete ha
Mointsha le motho a senang tjhelete ke mathata le ka nnete. A ko kgaone le nna hlemanyeo ke dula ko o jwetsa gore o hlomphe dikamane tsaka empa ho a bonahala gore di kena ka mona di tswe ka mane ke kopa o ikgethele gore o tla hlompha mohlankana ka kapa o lahlehelwe ke motswalle kgetha. Ladies hleng how ke a tseba ke mokgwa ka nnete ke jwalo mo ke fetang teng basadi ba lwana je ka nnete ona ho hloke bona ha ke atla o tlo dula man samente ya rona ya show wall ya re fella man lapeng jwale ne ke re tla bua mmamorao o lokile rati ha mmamorao he ko rata ka lerato la Fabio tla baby ke re wa bapala o bona nna ko rata o feta ka mo Sadama ratang Chiefs ka teng ko rata o feta ka mo Themba Bavuma a ratang cricket ka teng ko wa tsa lerato la kane ko rata o feta ka mo MaPPC a ratang samente ya PPC ka teng wa bona jwalo o ntlotsa ka jeme mahlong wena ho rata eng kapa eng ho feta lerato la PPC ai tlolela kwana ai o lokile he baby e re ke ikele he se re tla bua ha mmamorao utla okay baby so sang sunanyana ntate wa okay bye bye jwale ka ha ke ne ke o lokile Lucy ha o hloke o dilo ntse mplella hore ke tshwanela jwang ho kgetha pakeng tsa hao le lehakwe la hao MaPPC ha ke bua ntho e nna ke ne ke re go fa lesedi o le fitisetse ho mangwana hao ka showcast le show wall motho ha tshwanela ho sebedisa show wall ho foroma ditene kapa ho etsa mosebetsi o batlang concrete o lokile ha re ya hae mmoho hore ke tle ke tsebe ho mo hlalosetsa sefahla mahlo e re ke lesetse lerato hore a tle o hlokomela thili ena re tsebe ho tsamaya o lokile empa a go butle motswalle wa ka o batla ho mplella hore ka nnete o ka qeta setswalle sa rona ka baka la monna fela monna wa matjengilane MaPPC ha se monnanyana fela ke mohlankana wa ka monna ya sebetsang ka thata ha ga banna kaofela ho yena ke bona ntate wa ka isa le tjarola ya mohlankana ha santse a hola o a ntlhompa o a nqabola ke motho wa khotsa le lerato hodima mone ha a hela mme wa hae ntlo ya ditoro tsa hae fela ebile ke se ahisa nnete ka ntle le ka hare Lucy ntate o mpisitse nna ebe hona le bothata o kene ke eng matsatsing ana ngwana ntwe bogare bo bona ba hao ke hona bo mathelang hlong ina hao ke e ka ra o sanka hantle ho hang keng o kopanywe hlo ke moshanyana o thweng ke yena MaPPC o tshebo ntate ha jole ke utlwa ke sa utlwisisi hore ho baneng o so o dula o kgenetse ke se ke ntseng jwale ha ise MaPPC ke alamu lapeng mane ha ise alamu ke le sisitheho la ka la ho bala dithuto tsa PhD ai nna ke sa tseba jwale ai man ke santsane ke hana ke latula ka manene ya hao le MaPPC empa ha jwale he ke hodima taba ina thili o tlohela lerato jwang thiling o ntse o tseba hantle hore dipalo di mo poka hore be boputswa pududu bua wa bona he o tswile o ikentse seha le mothati mona le MaPPC ano wa hao a ke tshebo ntate ke maswabihle ke ile ka tshwanela ho tsamaya le palesa hore ke lo hlaba malotsana mmangwane wa hae ka taba tsa kgetho ya hae ya samente ya PPC le hore e sebediswa jwang ke elelletswe matsatsing ana hore batho ba bangata ba rata PPC empa ba sebedisa dihlahiswa tsa yona ka tsela e sa nepahalang o tla fumana motho a sebedisa show wall ho forma ditene ba bang bona o fumana le ha ho se ho thwe ba ile ba ka ba bontshwa hore di sebediswa jwang ba lebala hore ba tshwanela ho sebedisa showcast ho etsa ditene hobane ena le matla a tshabehang ao achi ai wa bona jwale he le hanka ya mautwana finyela moya wa ka o tla phomola ka khotso hobane ke a tseba hore bathusi hardware e tla sala matsong a matle mamela helwena nako ngetlang ha ona le lebaka la tshwanyetso ka kopo hle bitsa motho e mong e seng lerato man ke a dumela hore ke tshohanyetso batho ba tshwanetse ho fumana tataiso e nepahetseng ha o tloa tshebedisang ya dihlahiswa tsa samente ya PPC jwalo ka bahwebi mmoho ba PPC ke maikarabelo a rona jwalo ka boramabenkele ba di hardware ho ba emedi mahlo le ditsebe tsa bona re be mohlodi wa matshweletswile ana batho
Ke a tseba Ntate Mothusi. Hey, hobane go mpitsa Ntate Mothusi? A ke le ka ho etsisa MaPPC. Hey, le wena le MaPPC wa hao. Hey, tlo khutlela mosebetsing Mrs. MaPPC. Khaletse. Hai le bana wa ka jeno ba mehleng ya ka jeno je. Hai. Ele MaPPC o sankile maemo a hodimo. O se a intsha le moradi wa Ntate Mothusi, Lucy. Ntate Mothusi o se a qalelletse ho mmitsa Mrs. MaPPC. Na ebe ho bolela hore kamano ye ya bona o e tshella monwana. Sentse ke bona lapa la letona na ha di le thabileng la PPC mona. Na ebe wena le lelapa la hao mo lapeng le lelapa la PPC. Lucy o re bontshitse hore yena le mme moagi ke basadi ba buellang PPC. Ke nako jwale ya hore wena ragadi, mangwane, ausi, nkgono le mme ya hore le be karolo ya dimbokoto tsena. Mmoho le ba matla le se le ba lehono. E re kgalo leqepheng la rona la Facebook PPC Africa le la Twitter ho @ppc_Africa, ho Instagram @ppc.africa. Ho nka karolo tlhodisanong ya beke le beke moo o ka ikgapela meputso ya beke le beke wa bana ba le monyetla o hapa moputso wa tonanahadi mafelong a palena. PPC, strength beyond.